Kare na kare twari dusanzwe dukora imirimo yo kubaka, cy'igifundi kimaso, mugabo za 2010 15 niho twayumvira ivyo ko tuba twomwa. Turatangura ico gihe, naho twakora nabi naba ahantu hadafadika, hadasa neza, turatangura kwinjiramwo uno mwuga buke buke, tubikora nyene tubona umengo si ibintu turiko turabona iyo tuja. Kuva ndose umutahe wa PAEEJ, akarusho karahabaye cane, kuko imbere yuko turonka umutahe twari dusanzwe dukorera ahantu hadasa neza, kari akazu gatoya, nta bantu babiri bahakwirwa. Ubwo tumaze kuronka umutahe wa PAEEJ, twarashoboye kwagura, turonka inzu yagutse kuko dushobora gukora twidegemvya, kandi ahantu hasumba aho twari dukorera tugereranije n'ubu PAEEJ duhaye umutahe. Ibikoresho nkavyo twari dufise, urumva yuko uri ahantu hato, n'ibi biyo tubona hano wasanga ari akayo na wewe nka karya ko mu ndidiri. Mugo urabona ko ubu ibiyo birakwiye, table zirakwiye, abakiriya barashobora kuronka aho bahagarara, n'imashini turongeramwo. Karumba nakora ndi umwe, ubu tukaba turi abantu batatu, urumva ko karusho kahabaye. Bwa turonka umutahe wa PAEEJ, PAEEJ ahubwo twasanze ari umuvyeyi, nimba vyarakunze ko ashobora gukoresha 8 miliyoni, kare natanguje 200 ntazonoronsa ico gihe. Muga biciye kuri PAEEJ, ubuvyeyi bwayo itanga itaravye, ifasha urwaruka nyene, yaradufashije biciye kuba tuja ku ma réseaux sociaux, tukabona ingene ibikorwa vya PAEEJ, ingene abajene, abandi bajene bariko bararonswa ingurane na PAEEJ. Natwe twarashimye kwandika, turategura imigambi, hama turayijyana, turayirungika, turashobora kutwakira imigambi yacu ku buryo bemera kudufinansa, tukaba turiko turakora bivuye ku ngurane twahawe na PAEEJ. Kubera yuko PAEEJ imaze kuduha amafaranga tugakora, tukabona iyo turiko turaja, duti ntitwoyicare kuko nyene. Nariyungunganije, ndaguramwo agatungwa. Ako gatungwa rero ni inka. Ubu iyo nka yaravyaye, ubu ndaronka uduta, abana bagashikirwa, kandi vuba urumva izosubira itange uwundi mwimbu, rwa ruganda rwacu rube ruriko kandi ruratera imbere bivuye ku vyiza PAEEJ ikora. Yarakoze ibintu vyiza cane ku rwaruka. Uno musi urwaruka ruko rurashobora kwitunganiriza imigambi yorugoye gushikako. Nibaze ko n'abantu bake bokwiyumvira gutanga ingurane. Urwaruka bararubona, kandi bamwe bamwe uburyo barashobora kuba babufise, mugabo uwo mugambi ntabo biyumvira kurwaruka. Mugabo PAEEJ iriko irafasha urwaruka uno munsi bakava mu bukene basanzwe barimwo, ugasanga ko baritunganiza imigambi, kandi ugasanga buke buke muri iyo migambi nyene bagatanga n'ubuzi n'abandi bagashikirwa. Urumva yuko harimwo akarusho kadasanzwe. Twaratanga gusubiza umugambi wanje warahaye akazi urwaruka rushika kuri batatu, niko nobivuga: babiri dukorana ngaha muno mwuga nyene wo kumwa, hamwe n'umwe ashobora kunkurikiranira ivyo bindi vy'ubworozi ndiko ndafadikanya n'uno mugambi. Akabirya kahari, turafata abakiriya neza, turabaha karibu, tuheje kubamwa abashoboka tukaboza, abandi ivyo kenshi ntavyo bakora, tukabasiga amavuta atandukanye. Ivyo biratuma bahahurumbira.